This one wey my babe dey call me. Better dey, make I pick am now. That Nigeria is. Hello? You fry wetin? Blood of Jesus. Chicken? I dey come house now. Make I call my friend. We dey come together. Chicken. Hello, how far now? My girlfriend cook chicken for house o. You go chop? Hello? Ah, God forbid. Na Hello? Me wan dey eat chicken kill. Wey go eat. Holy Ghost. Hello? Buruba! Hello? Boss, blessed son of fresh blood o.